Off mo kasi yan, Ren. Gago na detect na anti-chat block mo, putang ina ka. Gago na didisi ako. Ba't ganun? Makakaba kasi ng makakaba eh. Ganun ba yun? Tang. Malay ko gago. Kawawa. Pinapanood ko ng 1v1 sila eh. Nood ka ba? Sige, sell. Nadidisi kasi ikaw. Ay, gago na open pa lang. Kita mo yung Teng? Super raging. Ito pa kasi Boy Dex, oh. Ang ina mo. Gagawa dito. Ito mo kasi gago. Gago na wala naman na image, burat. Diyan at si Renz. Ito si Josel makatangay. Okay lang ina mo, Ren. Save na kayo, pili na ICD, mga burat. Tangin na yun, ko na yung live ko. Mag-record na kayo, boy. Mag-record dun po, mawala may memory yan. Ay. Xiaomi Renz. Ha? Ano na? Kasi dati Xiaomi, yun na lang gamitin mo. Xiaomi. Yo, walang tusok yun eh. Pre-reset nga ni. Sige ba? Bobong puto. Bobo! Sige. Yun na lang. Sige. So, I cannot pull you. So I go to here, request to approve. So this is take it back. Kailan didisi? Kawawa. Hello? Tapak med. So, okay, when I open the report, Tapak med. Boy, save na ka, bili na ICD. so I don't see attachment. Ren, sabihin mo ka, Ren. already approved it because I was able to post. Now you already posted. Ano tayo, City, boy? City tayo, guys. Kita mo ba, Josel? Bilis na daliri ko na pwede na sa kaya po. Wasak, cooking ina mo. Sana rin si Mitch. MP yan, di ba? Kaya yan, di ba? Ay, kagawad. Hmm. Yan pa rin pala yan. SDP ng ano niyo. Tangan ng lambot ng number 8. Gagawan hit ang puta. Tutog. Gagawan 7 yung HP. Ano to, Powdex? Ay, hila ka ba eh? Gago, lambot. Putang ina, 1756. Gago. Makiliti ka talaga dyan. Sino may gawin ito pa tapos? Tanda. Ha? Ba't kininin na? Bulig.
Game boy. CCTV ng MP to ba yun? Yung Oaks? Ay, ngibis. Okay, pigay mo na boy. Mute ko lang si Bossy eh. Dami. Puno ba kami? Tuloy mo. Ayos. Oh. Okay, pigay mo na boy. Gilang, gilang. Ay, nakabili kayo CD ha. Save tayo boy. Tara, pasok tayo mid base. PUBG natin para maglaro na tayo. Poking ina, bukas pa matatapos. Tagal ng loading unang pasok. Pasok mid base. Lang. Papunta ka ng loading ng plan. Pasok mid boy. Ay, nakatry image ta ha. Skating lang bay, tara. Skating lang, dito lang bay. Wala, nasa labas pa eh. Wait natin. Wait lang ah. Sabay-sabay tayo image bay para wala may iwan. Ni-makeup pa yung kalaban guys. Wait lang ah. Ay nakata nila maglaro eh. Takbo lang ito eh. Papa-spin lang dahil yan eh. No. Tara image na ba eh. File. 3 tatra file. Huwag niyo pupuntahan yung bilog ah. Hintayin lang tayo niya HR boy, tapos lalabas yan eh. Dito lang, gasolina lang ba eh. Gasolina lang. Pagalawin natin, palayin natin sa bilog. Gasolina lang best, dito lang. Tingin kayo ah. Tingin kayo, nandun lang, nag-RD, ready. Tara, trito, tara, tulak, bilog. Ito na, kalsada ba eh. Gekat nyo, kaliwag na, angat. Angatin nyo nga ito, best. Tara, trito, tara, angat. Up! Putang ina, kanya-kanyang takbo yung mga gago ba eh. Kaya linis ka, babae ba? Kaya bulin niya, magkalat ka ba eh. Kaya kalat ka, linis pa, baba ka, baba. Baba, bes, gasolinahan kita, ito tayo gasolinahan. Kaya mabayanin ka. Ito, puking ina mo, takbo ka ng takbo, gago. Pasok ka, Elo. Okay, gasolinahan babae, mag-ela. Obras na, bes. Dami nagapang ah. Pag ganyan guys, pagbitin nyo yung mission, digit agad kayo sa EPS niya, boy. Tara, image tayo, bes. Dito lang, ha? Dito lang, boy. Scouted tayo, boy. Scouted tayo. Nandiyan sa Elio Kayas, boy. Tara, tulak tayo, boy. Ready? 3, 2, 1. Tulak na. Bilag. Tulak nyo kaliwat ka ng, bes. Ready, yan na, 1. Pita mo na yan, bes, ha? Dali. Tulak nyo ba, boy? Yeah, tulak pa, bes. Tulak pa. Tulak. Bilag, boy. Reso pa tayo, ta. Reso. Baka agad yung hindi marareso, boy. Hindi malang EPS nila. Pasok. Phoenix, tapak. Wala, hindi totoo yan. Reso pa tayo, boy. Pasok agad, please. Pangon agad. Pasok L, ha? Pasok L. Dito na lahat. Image tayo, guys. Tara, galaw. Gasolina. Antrito. Tara, galaw. Tara, pa skating na, boy. Skating. Skating best, ha? Baka makasalubong HR, boy. Bilis. Skating pa. Skating macro. Wala nang gigit na. Dito lang, oh. Ayun sila sa taas, oh. Bungad lang, boy. Bungad. Dali. Angatin agad natin ito. Kanan nagdan. Pitik image, guys. Saka tayo. 3, 2, angat. Kanan nagdan. Push nyo. Tulak nyo na. Ready, 1. Dali. Nakabang, 2. Tutok butas mo. Tutok. Dali. Tulak pa. Wala nang pupush. Macro ko lang. Andyan, chaos. Para. Tulak tayo. 3, 2, 1. Tulak. Chaos, boy. Macro ka. Tulak. Par. Ready, 1. Dali. Utong ina mo na. Explosion ako noon, no? Kaya tulak pa ba ito? Best. Nasa upper. Ang dami nagkakapang. Boy, nagpa-image ako sa skating, ha. Yung Phoenix. Tulak pa, boy, pareso ako. Upper lang. Reso pa tayo lang, boy. Balik. Wala pa. Isa ka.
Down na reso guys. Pareso, wala. Macro. Dikit nga macro, bay. Macro. Ayun yung Phoenix, bay. Dumikit ka si Gebis. Puking ina. Ayaw nyo ba ng clash? O, balik. Aperar, macro. Baka na yung mga namatay, bay. Tapa kayo ng Ardali. Baka na yung miss tayo. Pasok kayo, R3. Tulak Araran. Tulak base. Baba agad. Baba. Dali. Baba pa. Tulak pa. Pabilog. Pabilog na guys. Pasok ka rin mga namatay. Pasok Arbay. Dali nga party. Ito sa Ay, dalawa. bilis guys. May mga solo FS ba? Ba't may gumawa pa kanina? Nagpa-emit ako sa skating May solo FS ba guys? Ano? Compress boy. Hindi to na lahat. Try MH tayo bis. Tra 3 ito. Push nga boy. Kaliwa. Lower ragdan muna boy. Andyan lahat Lower ragdan. Lower. Andyan na sa taas Angat nga 3. Ito nakatanga. Tulak agad. Tulak. Pamid. Kabila. Wait nga. Balik nga boy. Wait lang. Magulo. Tara pamid best. 3 to. Tara pamid. Pamid boy. Huwag dyan. Walang baba. Okay, pamid. Dito lang best. Pakro ko lang. Papayamid siya Papayamid siya boy Andiyan na HR sa baba. Babay muna natin HR. Remis Baba. 3 to. Tara baba. Kaliwa. Dali. Tulak boy. Tulak. Papulis Dama. Putang inang yan. Takboy ng pota. Balik nga. Par. Get. Tulak. Ready nga. 3. Tulak at na. Taka na. Sa likod pala yung Phoenix. Sakat base. Kaya nga tangat. Linis pa. Kaya linis pa boy. Wala compress nga. Ang gulo Ayan na sel. Dito lang tayo. MH muna boy. Dito tayo MH. Pamid tayo boy. 3 to. Tara pamid. Okay. Lower. Angat. Arko nga. 3 to. Tara arko. Bilis. Upper lang Macro boy. Baba tayo best 3. Ito ang baba. Kanan. Tulak nandiyan kayo boy. Kanan. Kalsada lang. Kalsada bis. Macro. Kalsada. Tulak 1. Dali na tornado ko yung pronto. Kita. Okay, tulak na baboy. Tulak to bis. Ba't nagdamo kayo? Kalsada lang boy. Dali. Kalsada pala. Tapos tayo. Sama-sama kasi po. Bangan na boy. Yawa. Bangan na. Takbot na yan. Wasok tayo. Bangan nyo na bes. Bangan na. Tapak mid lahat. Tapak mid boy. Sayang tornado ko. Yawa. 3 to. Tara pasok mid. Okay, bala kayo maggulangan dyan. Pasok mid. Meron po kayo maabuti. Pasok mid. Dali MH ka boy. MH, sabol tayo tara. Pile 3. Ito, pile na bis. Pile. Dali. Damo. Ipapagasolinahan boy. Gasolinahan bes. Hanggang ambulansya Ambulansya bes. Ambulansya lang. Ambulansya lang base. Huwag kinabulin yan. Dali, papal tayo, pupusta natin bilag Tara 3, 2, tulak, bilag, tulak na ba? Tulak. Naglabasan ng puta. Balik nga, lower ragdan. Kanan. Lower ragdan, bilis, huwag na dyan. Papayamid siya ko rito. MH tayo, boy. Ano yun? Pamit na ulit. Bumalik. Unahin natin HR. Dito na tinatakbahan na din tayo ng Chaos gago. Nakakuha ng galay mga tapa. Bilog ba? L. 3. Tulak na bilog ba? Tulak HR ng ready 1. Tulak bes 2. Tulak agad. Mamamatay pa kayo dyan. Tulak pa. Balik na. Gasolinahan na bes. May namatay ba? Gasolinahan. Galaw agad boy. Galaw. Pakapal gasolinahan pa MH Gasolinahan bes. Gasolinahan. Pakapal boy. Bilis. Scouted kami rin. MH ka. MH boy. Tara pa skating 3. Tara skating. Skating na bes, dali classic na rin Skating muna, pasok muna skating. Pasok, Macro, pasok. Dali, pasok skating boy. Dali, tulak 3. Tara, push na, pabilag 1. Pabilag boy, dali, na-tornado na sa loob Pasok pa, pabilag. Mamiiwan nyo na yung mga nakatagos dyan. Harapan nyo yung likod pag nasa bilog na kayo. Harapan nyo yung likod, di ba? Wala, puro archer na lang to, puking ina nya. Dali, pumasok Phoenix boy, bilog lahat. Pasok may namatay, dali, hindi ko na bilangat Ready, itabol natin! Itabol na boy! Itabol na! Dinis pa boy, bilog, dikitan nyo agad bes! Dali, bilog na! Puking ina! Ang tagal dumikit dali, andyan na yung skating harap po, MH kata
MH, tulak, 3 to tapos gawan. Up, skating boy, push nyo na yung skating. Push pa, harap kaliwa, wala na, balik bilog, balik. Balik, pasok medyo mga namatay boy. Tagal eh, pukin na kayo ng mga swordsman to, padumikit agad eh. Pasok mid. Try skating galaw, 3 to tara galaw. Scouted tayo eh. Dito lang, skating lang boy. Gilang ko na. So, asas ba sila? Pelmasa. Makro, tingin, dali. MH ka. Hardlock tayo, pabilog ha, 3, 2, 1, tara, tulak. Wala kang MH. Boy, kaya tulak, bilog, tulak na boy, tulak, dali. Andiyan ka, kaliwa nga, Phoenix muna, ready one. Pasok Phoenix lahat boy, dali. Pasok pa. Pasok pa boy, pasok muna. Harap muna butas boy, wala mo na lalabas. Harap butas, ready, bilog naman, 3, tulak, bilog. Bilog boy, ready sa kayo sa. Bilog, ready, tulak, 3, tapos naman. Dali na. Ay, narangan. Dali na. Wasak. Bilog lahat na boy, bilog. Bilog bes, pasok mid agad yung mga namatay bes ha. Reso ta, agay, pasok mid ha. Palag pa, putang. Ina mo, sinasakal ako. Pasok mid lang bes ha. Sebok nasa gitna, Sebok nasa gitna guys, nasa bilog. Pasok mid lang. Dali, pasok mid pa boy. Sebok boy, tsaka yung risky oh. Pasok mid, wala na, lumabas na. Boy, huwag kayo bops ng bops. Pansinin nyo kahit wala na kayong bops, gagi. Ma-cancel nyo lang. Try MH tayo guys. Tra, pile boy, 3 to tra, pile na. Pile. Damo lang. Balik, aperagdan boy. Kaliwa, angat na, 3. Angat na, ready, 1. Up, tinornado na ay boy, 2. Angat, pasinin nyo yung base, angat pa. Angat, liliban tayo, 3 to tra, liban. Liban na boy, iwan nyo na yung mga namatay dyan, wala magre-reso. Sa baba, balik, upper mid. Gago, ala ko dito dadana yun, no. Mga tropa nyo nasa baba, oh. Scouted tayo, makro ka lang, upper lang, ha. Resto nyo naman tayo, upper lang, Sa baba na. MH ka, boy, arko tayo, boy. Tara, baba, 3, 2, baba na, wag na, arko, baba, ready 1. Tulak, nag-clash na, boy, tulak. Wag magpa-filter, tulak, boy, dali. Tulak pa, bes, hanggang pulis, boy, ha. Hanggang na siya, hanggang pedes. Dali, tulak pa, bes. Utang ina mo, breezy, gago ka ba? Linis pa, boy. Boy, abulin nyo na, sakalin nyo na sa agdan, ha. Linis pa, pasok medyo namatay. Galaw bilog ha, 3, 2, galaw bilog. Ang aga nyo dyan, bis ha. Bilog, Phoenix sa Red 1. Tingnan mo, nagbakay, di ba? Kaya tulak, base, tulak pa, boy. Tulak, bilog, pasok medyo baka base, bilog na lahat. Bilog na lahat, boss. Wala naman iwan ng pedes ha. Bilog pa. Bilog pa, base. Bilangan nyo to, tirahan nyo pag tumira, boy. Sapak-sapakin nyo, base. Ayun o, gumagalaw ng swordsman ha. Pukin ang ina mo. Kaya linis pa, boy. Sa pumasok, base. Linis pa, base, pakilinis. Guys, yung brawler, mamaya na kayo mag-box. Pakilinis, pasok mid lang naman tayo, boy. Box tayo. Try MH tayo, base. Pinisan. MH, boy. Tara, kaliwa, 3. Tuwang kaliwa, upper. Angat muna, pakapal sa taas, boy. Pakapal sa taas, dali. Dali, base. Pakapal, liban, 3. Tuwang liban na. Tulak, bes, wala mag-hesitate, boy. Diretso nyo, boy. Tulak, ready 1. Tornado na sa Enpay, oh. Putang ina mo, walang pumansin. Kaya diretso nyo, bes. Diretso nyo, boy. Sabi sa inyo, wala magtitiro. Bakit? Yun lang. Ang ina, kulit. Tutok butas, guys. Tas tagos. Ginagawa nyo yung Senpai, hindi nyo si pinansin, boy. Nasipa ako sa hindi namatay. Tapahel, boy. Tapahel. Bilisan nyo, boy. Tapahel. Tak na, sumigaw yung sira. Tapahel, bilis, 3 to tara, pasok, boy. Pasok, LMH tayo, boy. Bops kayo, dali, habol tayo. Andiyan yung Phoenix, ha. Dito lang kayo. LMH tayo. Tara, 3 to, tara, galaw na, pagdan. Pagdan, boy, ito, patay nyo to, 1. Up, ito pa, 2. Ay pa, HR pa, boy. Tulak nyo, base, tulak nyo pa. Tulak pa. Laragdaan ka lang, gasolinahan, boy. Gasolinahan lang lahat, ha. Wala na habol. Base, dikit na. Gasolinahan pa. Babalik tayo bilog yan, ha. Wait lang, baka lumabas eh. Wait lang, guys. MH na, boy. Saan yan? Galing R. Layo, ah. Tara, bilog L, 3. Tuwan, bilog L. Kaya tulak, bilog. Tulak nyo na bilog, boy. Wala. Balik. Putang, ina lumabas. Kaya lawaragdan nga muna. Dara, angat na. Huwag nyo na bulin yan, guys. Angat. Kaya liban, boy. Gitna ka lang muna, bes. Makro. Babalik ta. Pumasok HR, boy. MH tayo, guys.
Gayaan nyo sila, tatakbuhan lang ng Phoenix yan. Balik tayo, bilog. 3, 2, balik L, bilog. Balik L, yan yan. Tangina, magbaklaan kayo dyan. Tulak kayo, L, bilog boy. Bilog, tulak nyo. Ready, yan na, tulak 1. Tulak agad guys. Kipa, tulak pa. Ang nipis ng HR, gago. Naglabasan yung iba. Tara, pamid na, Wes. 3, tara, pamid. Gago, pilin sa Alimayer, ah. Di mo nakita? MH ka na, Bes. Sabol ka na lang muna. Pamid, boy. Ayan, na-slow na. Patay nyo, ha. Patay nyo, boy. Okay, patay nyo, Bes. Macro. Pedes. Macro pa. Pedes, boy. Pedes, Bes. Pedes, ah. MH tayo, boy. Nagtago, puking yan. Nagtago yung mga pangit, boy. Patay scatter nila, gago. Dito lang, Bes. Wait lang, ha. Babalik tayo, boy. Damadaan. 3, tara, balik. Yan sila magtago, puking ina niya. Balik. Okay, pagda na. Arahan nyo, boy, pagda. Ready, 1. Up, wala mo na angat, Bes. Ready, 3, 2, angat na, boy. Angat na nga. Angatin nyo, wala magtitirabak, boy. Angat, tulak 1. Up. Iba, dali, pasok na, boy. Pasok. Oh, wala na, abol, boy. Balik. Reso patay. Balik, upper, boy. Phoenix, bababay natin, ha. Reso patay. Ready. Macro ko. Huwag nyo na babayan. Macro ko, dali. Macro ko, MH nga. Wait lang. Nasa likod natin yung KS, boy. Unahin natin yung KS. Ayan. O, tara, likod, boy. Balik. Pamid. 3, 2, tara, tulak. Pamid. Pamid, nakita ta. Huwag na babayin natin, Phoenix. 3, 2, 1, balik. Baba, Phoenix, boy. Baba na, Phoenix, best. Red 1. Up. Gipa 2. Lalaragdan lang. Tapalan nyo, best, boy. Gereso pa tayo pa. Hindi sumunod. Wala silang kalaro. Okay. Ayan sila, boy. Lalaragdan lang. Lalaragdan. Dito lang tayo, bis. Wala sila laro. Gago. Paikot-ikot lang sila. Reso nyo, boy. Tapal na, Red 1. Tapal, bes. Angat na. Angat na, boy. Puki lang ina, tanga. Wala kayong kalaro. Walang kalaro, bumaba. Puki lang ina, baliw. Lilis, baba lahat, boy. Pasok, may namatay ba? Pasok, guys. Tara, pabilog. Pabilog na ba? Nabaliw, gago. Putang ina, commander yung tanga. Ito, bilog, Red 1. Up. Minakase. 2. Tang ina mo, kukunin na lang yung makase ko, boy, no? Sarap. Dinis pa 8. 7. MH bilog. 6. 5, dikitan! 4, likod bilog! 3, 2, ready! 1! Pita mo na, bes! Ito na naman yung gusto nilang natratan. Ang ina niya. Ito, Bibo, puki ng ina mo. Pasok kayo lang naman tayo, Bares. 7, 6, Phoenix to, 5, 4, 3, 2, ready! 1! Phoenix, guys! Dikitan yung brawler na malalayo, mga Dexian, boy. Okay, dikitan nyo pa, guys. Pasok kayo lang naman tayo, boy. Okay, pasok kayo! Putang ina nyo! Pumasok kayo lahat dito, pagsasakaling ko yung mga nanay nyo, eh. Pasok kayo, boy, patay nyo pa, may mga pula pa, boy. 8, 7, MH bilog. 6, 5, MH, boy. 4, 3, galawa. 2, ready, 1. Boss, ang layo nyo masyado, boss. Nasa boss na kayo, boss. Bilog lang tayo, boss. Nalilikod bilog pa, oh. Pwede tulong dito, guys, oh. Yung breezy, oh. Ipalinis pa, boy. Phoenix pa, hindi ko na bilangan, guys. Yung Senpai sa gitna. Ay, nakita mo na Phoenix, ready, 1. Phoenix, guys. Phoenix. Unahin niyo yung mga nasusulok-sulok, boy. Para iwas cancel, boy. Dali. Nasa boss HR, boy. Likod bilog muna lahat. Pasok kayo namatay. Ready? Likod bilog muna, guys, ha? Likod bilog. Pasok kayo. Ready, 1. Pen HR, boy. Lumulubog, oh, diba? Gipa. Pasok kayo lang. Resto tayo, bes. Resto tayo. Wala na. Bumitaw na yung KS, boy. Okay na yun, Anli. Pasok kayo lang, guys. MH tayo, guys. Tara. Andito na lahat na. Ayan lang, may gumagapang pa sa labas. Mission nyo, boy. SUan nyo, bes. Galaw tayo, boy. Kanan. 3, 2, anang at dagdag kanan. Nagpar. Baba, bes. Baba. Low mid. Kanan. Palawar tayo, guys, ha. Palawar. Dali, palawar. Walang sisilip, boy, ha. Lor. Papayamit siya ganda, lor, boy, ha. Nag-clash. Okay naman. Dali, abot pa tayo, bes. MH lang. MH. Angat tayo, 3, 2, angat na, pakanan. Angat, pakanan, dali. Ito lang, angat na lang pala, pabilog na. Pabilog, tulak bilog, bes. Tulak yung bilog, bes. Game, bilog pa, ready, anawan. Lumog, ha. Natornado ka kaliwa, gagawasak na, boy. Tulak nyo, bilog lahat, guys. Game pa, bilog, maligo na kayo na HR, bes. Reso patay tayo. Game, bilog pa, pasok ka agad yun, di marareso, boy. Pasok. Pasok, R. Wait lang, may tropa pa tayo sa labas, ah. Pasok, R pa. MH tayo, guys. MH tayo, ah.
Atra, baba. 3. Kontra, galaw. Baba ulit, boy, low mid. Ano mo siw? Upal. Lamid lang. Papayamage na ako dito guys pag compress ha. Atra, image na boy. Tayo skating ha. 3 tatrangat na. Diretso nyo ha. Bilog boy, maliliguran tayo. Diretso nyo ha. Kita na. Wait. Wag. Kaliwa. Nandiyan sila sa kanan ha. Makro boy. Atra, pabilog. 3, tatra, pabilog. Makro guys. Pabilog. Wala, dito lang makro, pedes lang. Nasa labas na gago. Wait lang guys. Scouted na tayo ni Maro po. Kinakina, inuuso na tayo boy. Tara, kaliwa lang ragdan. 3, tara, kaliwa. Tara, angatin natin boy. Angat lang muna ha. Wala mo natutulak boy, ready 3. Angat lang. Pwesto sa makro ko boy. O, tulak 3, tara, tulak 1. Tulak na bes. Tulak. Gago, pinansin na ka boy. Tulak niyo boy. Huwag kayo magpapatapal. Tulak pa, reso pa tayo, bay. Reso, wala mo nang babangan. Reso. Maray ba namatay? Makro, guys. Makro, dikit. Baka nandiyan magagaling sa ilang HR, ha? Dikit pa. Reso pa tayo, bay. Tapakail yung mga namatay, bay. May star. Baka na kayo, yung mga di mareso. Baka na, tara pa, L3. Pail na. Tapakail na muna, guys, ha? Upper. MH, bay. O, tara, baba. 3. Tom, baba. Kalsada daan, bay. Kalsada, kaliwat kanan, bes. Tulak niya, bilog. Tulak, bilog, 1. At dali mo na taga-tornado, 2. Nag-miss ako kay B-boy. Tulak, miss. Tulak pa. Bonyo. Pasok L na namatay, bes. Pasok L. Pasok L, gago. Namatay pa, bes. Nag-miss yun na kasi ko. Wait lang, loading ako, guys. Ba't ganun? Ang bagal, gago. Kaya lang, guys, ha? Unang loading nga ito, mabagal, no? Pasok lang namatay ba? Gago, tagal ng loading ko, base. Shit. Nasarlat. MH ta, ha? Gago, wasak sila sa Phoenix, ha? Tara, 3. Tuan, baba, base. Baba, nasa Arlat, bay. Baba, palomid na tayo, bay. Wait na natin yung next pasok nila. Kanan, base. Kanan, low mid. Nandiyan yung Chaos. Low mid. Bagal ng loading ka, bis, eh. Saalig nga natin. Saaling nga kayos. Aso na nanak, boy. Sa nag-class tank, pumasok na ka. Gagawasak din sila, oh. Dito lang, bes, ah. Bas kalataw. MH tayo, boy. Makro. 3 to trap palawel. Palawel. Pag pinasukan ng creation, boy. Angat. Balo mo ba yung HR, eh. Angat, bes. Angat lang muna. Angat. 3 to trap. Kaliwa. Padlap. Tulakan. Padlap nyo. Nasa bilog yung HR, boy. Tara, bilog na. Bilog na, bes. Bilog. Bilog. Makro ka, boy. Makro. MH tayo, guys. Tra kanan, boy. Rito, tra kanan, kalsada lang. Oy, yung mga nauna, boy, nandiyan kayo sa kalsada lang, bes. Kalsada. Tula, kalsada, boy, nandiyan. Nakapupush natin, boy. 3 to tra, push 1. Dali, pinapansin talaga. Tulak nyo, bes. Tulak nyo, wag mo sabay yung tingga. Ako pinapansin ako, bes. Hardlet ka. Sa gitna ako na magigitna. Tulak nyo, boy. Gereso pa tayo, boy. Kaliwa, bes. Balik. Bas lang. Pareso nga, bes. May reso ba kayo? Bas. Ayun, siting. May marareso ka dyan. Press bus, boy. MH gar. MH boy, tara galaw na tayo, boy. Pamid 3. Tan pamid. Pamid na base, pamid na. Wala. Pamid na ba? Tara parna. Angat ka kanan nagdan, base. Angat. Liban pa, base. Gago, umulan ng daon, kawawa yung lightning, oh. Liban, boy. Sarap ng blinks niyan, base. Liban, upper muna, ha. Upper. MH tayo, boy. Dali. MH. Baba tayo, 3. Tuwang baba pa, kaliwaan dyan sila, boy. Nakatalikod, dali. Tulak nyo, kaliwa. Ready 1. Up, kaliwa, boy. 2. Na-tornado ko, gagawasak yan. Nice one. Ganun dapat follow up, boy. Tulak nyo, base. Para boy ako, di ba? Kita nyo lang patayin yung tornado ko. Okay nang inahabol kay Badit. Matanga. Okay nang ina na ito, mga to. Mga burat.
Water boy. Reso pa tayo, bes. Reso pa tayo. MH tayo, boy. MH. Tara baba. 3 to tara baba na. Lomid. Dali, loyal na. Tingin ni Andre, nanonood. Bis, rinig niya ba? Hindi naman gano'n sa'yo. May ina. Loyal. Wala, bumito. Balik, Lomid. 3. Tuan, balik, Lomid, boy. Lomid. Palar, guys. Palar. Puki lang yan mo. Papayamin sa ara. Dali. Laro pa, boy. Galit na. Hinahabol ka. Main ta. Tara, boy. Dali, 3. Tuan, angat na. Kanan ka ating, yan, dito. Angat pa, tulak niya, bilag. Nagkaaway sa bilog yung dalawa eh. Bilog base, bilog. Tulak na, 1. Up! Tulak 2. Gago na kung ito yung auto yung mga kasigo. Base po, ang dami nun ah. Balik crossing, boy. Balik crossing. Balik, nasa mid sila, gago. Balik na, crossing guys. Hindi alam na scatter kung saan yung away, boy. Naglilipat na yung kesa. Tara baba tayo, boy. 3 to tara baba. Yan sila, bes. Tara, lomid. Gagi, scouter nila sa taas lang naghahanap eh. Loyal. Dali, loyal, guys. Loyal, boy, dali. Papayamin dyan rito, ah. Ina, jogging tayo, ah. MH tayo, boy. MH, tara, angat na, boy. 3. Angat na. Kaliwat kanan pag-aon, ah. Bilagyan nyo kaliwa pag-aon, boy! Tulak pa bilag, bes! Yan na, tulak bilagan! Up! Tangina mo, dito ka nagbabas. Tulak pa bilag pa to! Up! Dali na, tornado ulit lang! Puking ina nyo! Tulak pa, boy! Linis pa, bes! Nilabasan sila ng Phoenix, tapos pinatay natin sila. Kawawa! Linis pa, boy! Pasok ang limahin din na reso. Dito na lahat. Tara, MX, guys! Dali! MX tayo, pamid naman! 3 to pamid! Damadaan! Marami tayo, guys. Naiiwasan tayo. Pamit pa ba eh? Kaya pamit pa. Skating na. Stop over skating tayo, bes. Skating. Skating ba? Dali, bilag. 3. Tatrapasok na bilag ta. Bilag ba 1? Up. Nauna pa lang HR sa kanila pumasok. Bes, po kayo. Hindi ko alam. Ipalinis pa ba eh? Oh, nila ko yun. Baba. May stabay. Kanan bes, makro, 3 to kanan. Kanan, tulakan dito na. Tulak nyo, kaliwat kanan bes. Tulakwan. Up. Tinorpedo. Puking ina mo. Taka talaga. Linis mo ba? Ilinis pa. Reso patay. Yung mga nasa gitna ba yung mga tamagos? Gipa makro bes. Tang ina demonyo yung nagreso sa risky. Wala lang ang MMR yan. O huwag nyo papatayin yung sexy tari ba yan? Papasok medyo mga namatay. Balik bilog. 3 to tara. Balik. Skating lang bes. Skating. Pasok medyo mga namatay, boy. Gapa kayo. Okay, papasukin yung kalaban, bes. Ay, pumasok. Gapang, light speed lang, gapang, guys. Ako nag-full pops na si Pero doon. Tara dito. Ini ni Andre na mo. Hindi man dinagsay. Miss Tabay. Outed tayo. Balik tayo pa. Para mo, boy. Kaya mo sila mag-jogging, puwingin. Jogging din sila. Parbes. Ang inaasing clashing nung dalawa eh. Ang nipis na pares, babaran pa. Balik kita lang, boy. Saan yan, El? Balik tayo, mid, ah! Bilog, boy! Ready? Wait lang. Tara, 3, tara, mid na, bilog na. Bilog. Bahala na kayo sandadaan, basta bilog, boy. Dali, bilog. Skating nga muna. Kaliwa, agad niya. Huwag tayo mag-skating, boy. Nandiyan kayo sa taas. Dali, pabilog agad, ha? Pabilog agad, boy. Pabilog na. Baba na, boy. Harap likod. Pupush natin yan, makro ko. 3, to, tara, push 1. At dali, putang ina mo, napindot ko yung hook. Gago ka. Tulak na, boy. Tulak pa. Di ba ka waited? Potang. Uy, bawal yan ah. Kumukombo ka? Poking ina mo. Linis, papasok medyo mga namatay. Dali. Kayo na yan. Pasok mid pa. Putang uting bobo ka. MH tayo, boy. Tara, MH boy. Dito na lang. Guys, sunduin nyo na lang tropa nyo, boy. Tara, file. 3 to tara, file. Hindi. Okay, andito ata yung dalawa. File. Okay, diretso nyo bilog, boy. Lumipat, gaga. Okay, diretso nyo. File, wala.
tatulakan. Pukin na. Gago, naglabasan. Putang ina. Yung nakakuha ng 3 boy. Di wala na ako mapatay. Pababa na ako ng pababa. Nakara boys. MH. Tara. 3 itong tara baba. Patay niya ka to, bes. Angat. Bulin niya. Tara, dito tayo daan, bes. Dito ba? Pukin lang ina mo. Gago. Balik ka. Walang ina mo. Balik agad boys. Katid tayo. Nandiyan sila sa taas ha. Balik kuya. Sila kayo. Tara, angat tayo, bes ha. Ready, 3 to. Tara, angat muna. Angat muna, bes. Tulak ha. Wait lang, angat lang boy. Makro ko, pesto kayo. Tutok butas oh. Tutukan nyo si Gobi, bes oh. Tutukan nyo. 3. Tulak 1. Tulak na boy. Tulak na bes. Sabayan nyo yung bilang ko ba? Poking inang yan. Ang tagal nyo naman, bes. Reso ka tayo, boy. Balik nga, Pel. Baka na yung mga namatay, boy. Balik na, Pel. Pasok yung mga namatay, bilis. Kaya na lang kasi maglaban. Hayaan nyo na yung dalawa. Pasok. Tangina, tinatakbuhan nga rin kami. Hindi ko pwede abulin yan. Uy, gusto. Sak, naglag yung CCTV mo. Nagang. Okay, ina mo. Hello, gago. Nagang yung CCTV. Hello. Nagang. Mista. Tropa mid, 3 to tropa mid. Yung CCTV mo saan, nagang? Pa-issue siya eh. Ha? Issue. Hindi, mahawak At na yung tayo. CCTV sa nagang bay. Saan yung mid? Makro. 3 to, tara, linis baba muna. Nasa taas sila, baba. Linis boy. Makro. Lower right down, kaliwa. Angat ha, 3 to, tara, angat muna boy. Wala mo natutulak. Angat, makro. Tara, 3. Tulak 1. Get tulak ni boy. Sinipan na obis oh. Putang ina, gago. Alay lang ako, mga tanga. Puking ina niya, reso niya obis. Bama pensi magre-reso sa akin, pumasok ka muna sa loob. Reso pa tayo boy. Upper mid, tanga. Alay ko yung katawan ko, puking ina niya. Wala akong pakialam. Kahit nagpapa-MMR ako, mga burat ba ha? Ang nasipahin niya akong lahat. MH boy, gagi, yari kahit Toyota, puking ina. Pael boy. Pael, nawala yung CCTV natin eh. 3 to, Pael, bes. Gito Toyota, diretso mo yan. Pael boy. Pael pa, kaya babay nyo. Pael na, pabilag na boy. Tulak, bilag, baka nandyan ha. Wala, andyan niya, tulak pa, ready, 1. Get tulak na pa. Tang ina mo. Get tulak pa, bis. Get Phoenix, taas sa likod ha. Bilag. Bas lahat, bas. Makro ka, bas. Bas, makro. Pasok yung mga namatay. Get pala. Pasok muna. Yeah, pasok boy. Pasok muna. Ayan na, Phoenix boy, tulak 1. Tang ina mo rin sa ginagawa. Bobo. Balik na. Wala din mo? Bobo. Tang ina ka. Wasak sila oh. Bobo mo rin. Poke ng ina mo. May sabay. Gala, pamid tayo. 3 to trap pamid. Kalsada lang, bes. Nagawa natin yung scatter, boy. Scouter sa... Gi. Kalsada lang. Masisilip kayo ng scouter, boy. Huwag na kayo dyan, bro. Pukin na nyo. Tara, tagos. Hanggang pulis, boy. Papulis. Huwag na kayo tago kayo sa scouter, boy. Gi, papulis pa, boy. Dito lang, ambulansya lang, boy. Papayamage mo na. Kaya yung CCTV, bes. Mista. Tulak ha. Damo, 3. Damo. Tulak boy, damo, dali. Ito. Tulak pa, damo, par na boy, par. Umangat boy. Get, pedes muna, nasa taas ha, pedes, par na ha. Wala na. Balik. Likod ako, makro, likod. Gilang. Angat ha, bes ha. Wait lang boy, 3, 2, 1. Wag, nandito Phoenix sa baba boy, damo tayo, 3. Damo. Gago, namatay ito. Kaya damo pa. Saan pumunta yun? Damo yan oh. Umalik ang potag eh. Nasa likod din kayo. Tulak niyo muna Phoenix boy. Tulak. Tayo. Ito, tarangan naman. Gago, tinornado na kayo base. Lagi nyo tatandaan yun. Puking ina. Angat, tapal baba. Bagal boy. Tara baba na. 3 to, tara baba na boy. Ang bagal ng iba. Nakat na eh. Puking ng inang. May nag-report na. Nasa likod yung gayos boss. Ang ina. Baka na boy. Yeah. Tulak pa mid boy, pasok mid yung mga namatay. Ina, na-splashan pa ako. Lalo. Poking ina. Pim. Wait lang.
Nag-USB ka. Naipit yung pots ko. Ako lang namatay sa mga kasama ko. Okay, yun ang lala. Yung MC, sali niyo ba yung nag-on? O, try miss na boy. Trapael, 3 to trapael na. Hard left boy. Hard left. Kalsada lang base. Then, ito naman BS mo ba? Kalsada lang. Dali. Wag na yung fight si scatter boy. Kalsada ba? Dali, pag gasolinahan boy. Gasolinahan base, papal. Gasolinahan boy. Gasolinahan pa. Papapitik ka miss dito. Kailang. Ay, miss na boy. Diretso to, tagos sa 3. Tagos yun nandyan boy. Tulak na diwan. Tulak base, tulak na tornado ko, gago. Ipa, lubog na base. Ina, sayang talaga tornado ko. Lubog na kayo ni Obi base, oh. Tulak pa boy. Lawaragdan lahat base, tingin likod. Baka na yung mga namatay base. Puro epis na hinigita ko dyan, magsiwa kayo boy. Tulak na, pabilog na. Pasok yung mga namatay, dali. Chito yung auto nagawa na. Pasok boy. Pasok. Nagawa si Toyota, makro ko. Pinakaparte na, makro ko si Toyota na sa puno. Okay na, atramis na. Trapamid, 3 to trapamid na. No. Balik, nagdan. Angat na boy, liban agad. Liban na, tulak na, Raduan. Dali, nauna, 2. Long. Kawawa sa kasabay. Hindi kayo sa akin din. Balik, nagdan boy, nandiyan yung kaya sa balik na agdan. Balik, nagdan pael. Makro ko, balik. Tapalan niyo butas boy, ready. Tapal, tulak 3. Tuwa, push na boy, tulak naman. Tulak pa 2. Tulak bes, tulak, tornado kay Gar. Gipa, dinis pa. Baan mga namatay rin, subay, balik tayo pael. Dali, 3. Tom, pael. Ang ina mo. Pel, bes. Dali, pasok yung mga namatay boy. Dito. Felix mid. Ramen. Ito 8. 7. MH by 6. 5. 4. Tikitan nyo na. 3. 2. Ready. 1. Hindi lumabas yung iba. Tapay sa alam mo eh. Gago, sinakal na kayo dyan sa bus. Ayaw nyo kasi tumikit sa bilog eh. Mas marami kami nasa bilog eh. Tangin na kayo nyo sumama base. Tas nga. Pilin, huwag yung bitawan. Ito yung bok na to. Gipa, sebok. Nice one. Gipa. Okay nang ina nyo. Kami lang ni Pilin dun sumakalo. Pasok eh. Ang dami nyo namatay sa bus. Gago. Kakatago nyo boy. Nalulubog kayo. Kami tong prit. Kami sa likod ng bilog. Okay lang yan. Pasok el pa ba? Namatay. Isa pa to. Papasukin ulit natin. Gusto pa eh. Gusto pa? Pasok. Puking ina nyo. Ina nyo. Paano gitero? MS Tabay. Dito diretso sa inyo. Ito. Nasa bilog oh. Tara pamid na. Trito, tara pamid. Agdan, bay. Agdan, nasa kaliwahan. Agdan na, wala muna. Angat nga. Dito mid. Tara nga, 3. Tangat. Liban. Liban, base. Liban. Dala tayo sa inyo ng Felix. Upper lang muna ba ha? Upper lang pa MS Chavez. MS tayo, boy. MS tayo. Nakita nyo itong arga, boy. MS nga. Diba, tawalin natin Phoenix ba ha? Tara, 3. Tulak na diwan. Tulak boy. Tutok butas lang yan. Tulak. Oras pa tayo. Harap agdan. Harap pa. Harap. Tapal. Bababa tayo, 3. Tuan, bababaan. Mas magaling kayo tumutok dyan, boy. Puro tayo. Pukin na lang yan. Magaling kayo tumutok dyan, bes. Nasisira nga lang mouse nyo minsan. Balik, likod, angat. Angat, 1. Makinig. Angat pa. Diba, pukin ang ina nila. Para sa patay, boy. Parang wala na bawas, oh, binaysikan. Binaysikan, bes. Tangina, wala na patay. Dito na, boy. Tama na yan. Wala na kalaban, oh. Angat na lahat, dali. Ito patay. Pasok medyo mga namatay, boy. Baba nga tayo. 3 to trapay spot. Okay, nang inang dami nakatapak sa mid. Ay, magsipasok, boy. Ito lang kabila. 3 to trapay 1. Dali, oh. Akin yan. Okay, lang ina mo na. Pala ako. Spot. Pedes, boy. Putang inang dami namatay, bes. Ang cute nyo pala ron. No? Okay, pasok mid, boy. Bakit tayo makagalaw niyan, bes, boy? Gariel. Pasok mid pa. Pasok na, boy. Wala na. Papagalaw ko na to, ha? Mista. Sa may pwede. Macro Obis. Andiyan na sa kaliwa, Pilin. Gago nandiyan na. Uy, macro ko muna.
Tangin na, ayoko magpauna. O tara, tulak kaliwa. 3, 2, tulak pa, Pedis boy. Tulak, ready 1. Up! Pukin ang ina, mga taka talaga! Ay! Ang bobobo niya, bes. Pukin ang ina na ito, mga pukin ang ina, mga taka-taka, oh. Balik, likod doon si Ebok, oh. Ebok. Tangina mo, nasa amin yung tunay na Ebok. Balik, mid boy. Dali, makro ko, spot. Nasa amin tunay na Ebok, eh. Spot, boy. Present dito na lahat. Pasok, medyo mahal naman tayo, bes. Papasok ka pa kayo rito, boy. Dali, papagalaw na, Seryo na lang, boy. Dikit! Light speed, dikit. Hello, guys. Na-cancel pa yung light speed. O, tara, miss, boy. O, tara, galaw, pakaliwa. 3, tara, kaliwa. Angat ka, dan, des. Angat. Angat, boy, pukin ang ina mo, ha? Yan, liban, des. Liban. Patayin nyo lang to, ha? Babalik tayo, mid, ha? Balik, mid, boy. Balik. Baba tayo, 3, tulak, bilog. Bilog. Tulak, guys. Tulak, alawan. Up. 2. Tulak, base. Tulak nyo. Wala na? Diretso nyo yung chama. Ayun, sa likod na HR boy, macro ko 3, tara, kaliwa. Tinornado. Minakasi pa. Dali, tulak nyo, pabas. Nandiyan ako kayas boy. Pedis pa, base. Pedis pa boy. Ang dami nagapa nga. Ayun na, kaliwagdan ha. Nasa kaliwagdan base. Hindi buwabaw. Putangin ako commander boy. Tangina mo. Trauma inabot. Puking ina. Gago, tinitrade ako ni Tanda. Puking ina mo. Miss boy, pupusin natin yan, Laragdan! Puking ina nyo, 3, totrangat na katawan! Up! Yung nasa hagdan, bes, tutukan nyo nasa hagdan! Tangat boy, tutukan nyo nasa hagdan, bes! Yun lang! Tang, ina nyo, nasira na naman yung mouse nyo, boy! Masisira yung trash talk natin yan, guys! Puking lang ina ng mga second wave ko, boy! Ay, tutukan nyo hagdan, bes! Baan na, boy? Baan! Gapang pamit, bes! Di, wasak pa rin sila. Papangmit lahat! Ay, Tara, pasok mid na bay. Pasok mid. MH tayo bay. 5 4. Galaw Tara, 3. Tara, pel. Angatin nyo lang ragdan boy. Baba na, huwag tayo duman dyan sa taas. Baba. Angat yung iba daw duman sa taas boy. Gaya cornerin nyo base. Dali. Wala na yung nasa taas Galaw pa bay. Asa na yung poke ng inang bibilis mo. Nag-CSP boy. Makakala ragdan na lahat. Dali, laragdan. Tulak tayo bilog, ha? Tara, 3. Tulak na bilog, bes. Tulak 1. Up. Tinornado. Pukin ang ina. Tulak na, boy. Tulak na pa, bes. Gago. Yun lang. Dinikitan ako. Tulak pa, boy. Tulak, gago. Maliligro na kayo ng Phoenix. Baka na, boy. Ina, wasak tayo 2 wave, bes, ha? Baka, boy. Tapakil. Palagpay mga nandyan, boy. Sa bilog lang kayo maglaro. Pasok kayo, boy. Pasol, boy. Pasol, bilis, pasol. Kitchen lang sa likod natin. Pasol pa, boy. Pasol, LMS na, boy. Patayin nyo yung mga nakalabas, Patayin nyo, bis. Patayin nyo. Pwede tumulak naman. Up. Balik, bilog. Wala, hindi pa nag-PMH, ha. Pasol. MH ka. Dali, HR, boy. Tulak natin. 3, tapos 1. Up. 2. Up, tulak na, bis. Tulak, makro. Makro ko, angat, dan. Angat. Angat pa, boy. Pukin ang ina nung mga Okay, liban. Upper mid base. Saka. Ay, nakalimutan ko. Pagtitripan ko pala si Maro. Game. Naalala ko na, bes. Dito, scouted din kami. MH tayo, bes. Baba. 3, tara, baba. 1. Baba pa, bes. Nandiyan yun lang kayo sa kaliwa. Pedes. Dali. Pedes, harap likod, makro ko, pupus tayo, papulis. 3, 2, papulis na. Tulak, boy. Tulak. Skating, ready 1. Dali, tulak, boy. 2. Tangina mo, pa kayong archer. Pukin ang ina nyo. Kaya tulak, boy. May center pang archer yung mga tanga, Puka na skating lahat. Balik, skating. Skating, guys. Balik, skating, may HR, galing bilog. Dali, balik, skating, boy. Dali, balik, skating, guys. Tangina mo, OB, BSP. Balik, mid. Pasok mid ba naman tayo, boy. Bilog. Center pala yun. Makro ka muna, Tulak bilog, Wait lang, pasok mid lang yung mga naman tayo, boy. MH tayo rito. Boy, sa likod yung may archer na sundot, Tutulak tayo bilog, boy. Ready? 3, tara, tulak, ready 1. Up! Takbuhan kayo dyan, puking ina nyo. Takbo, mga tanga! Nasa kanan yung Phoenix, boy, Abangan nyo lumabas, bes. Huwag nyo tatapanan yung butas, abangan nyo lang.
Parin, wag Ken, matututukan ka dyan, gagawin splash sa kami rito. Dito lang sa bilog boy, wag kayo papasok dyan boy. Wait lang, hintayin nyo command ko. Tara, pasukin. 3 to, tara, pasok-pasukan. Up. Diba, parang hindi kayo matutukan, bis, may splash sa kami. Pasok mid lang boy. Okay pa, pasok mid lang naman tayo ha. Pasok mid 7. 6, emish gitna. 5. 4, emish bilog. 3. 2, ready, 1. Up, bilog na kayo lahat, bis. Bilog na lahat. Wala na dyan sa kaliwat kanan boy. Ayun o, tutukan nyo. Kutupuan sila sa kaliwa o. Putang ina mo. 147 ni Insan. Aray ko, pukin ang ina mo. Kaya pasok mid lang guys. Pasok mid lang lamang tayo. Ares, patay lang tayo. Gilang. Gilang, pasok mid pa ba eh. Pangatlong wave na nila yan bes ha. Pasok mid pa. Pwede ang papasok pa ba? Linis pa ba ya? Linis pa. Mamaya na mag-buff siya mga hitable face. Mamamatay lang kayo sa buff. Sino papasok? Ge, pakiyos pa emis ka. Bilog bes. Paya spam lang rebit. Ge pa ba eh. Palag pa bes. Tsaka you guys mag-you kaya. Eh no yung mga brother sa taxi malapit oh. Ipayang guys pa ba ya? Putang ina mo. 147. 147. Ipapalag pa bes. 1. Up. Ubus pa tumayo. Gago. Hindi sabay-sabay pasok na bes. O wala na papasok ba? Labas na. Labas na. Labas na ba? Ayan sila dyan. Tapak mid ta. Nawiwili naman sila bay. Nawiwili kayo sa alyan. Tapak mid bay. Tapak mid. 3, 2, atra, pasok mid ba? MS tayo lahat ha. 8, 7, 6. Bilog lang muna. Bes. Bilog lang muna. Ready. Kaliwa nga, bes. Kaliwa, 3, 2, atra, kaliwa. Chaos. Tulak, nandun, Phoenix Boy, dali-daliwan. Pukin ang ina na ito. Tanga talaga, lubog ha. Lubog, may HR sa likod. Ge, pwede nyo narapan yung HR boy. Gago, natira pa. Kaya nang kayo space. Ano yan? Para pa HR na, bes. 1. Up. Putang ina, puro FS yung pro. Balik na bilog, please. Balik. Tulak bilog. Tulak bilog, 1. Up, tulak bilog, bay, 2. Pasok mid yung mga namatay, boy. Pareso, may iwa ka, lalabas ako, ha. Pasok mid, boy. Bilog ta. Wala na, bumitaw na yung keso. Pasok mid pa, boy. Kagi may nakikipagsuntukan pa rin banda sa bus, oh. Tangin, hindi nila titigil hanggat hindi natatapos yung laban nila, eh, no? Pride yung laban dun, bis, eh. Pangalan ka na, may satabay. MS, tara, 3 to trakalawag kan, bay. Tangina, pride yung pinaglalabanan nila dun, bis, eh, na? At, bay. At, mga burat, puking ina niya. At, 5, napper muna, ha. Kita na ng store. Upper! Ready! Tara, 3! Ito ang baba pabilog. Okay, kaliwat ka ng bes. Kaliwat ka ng bay. Kaliwat ka na. Tulak, bilog. Gulo. Saan? Yun, balik nga. Baba. Makro. Spot lang, bes. Saan? Spot lang ba? MH tayo rito. MH ta, ha? Baba. 3, 2, tara, baba. Okay, kaliwa, palawar ta. 12 minutes na pala eh. Okay, palawar, bes. Palawar pa. Palawar pa. 3, 2, angat na, bay. Nasar. Dali, angat. Angat, bay, kaliwat kanan, tulak yun na, bes. Tulak. Ready, 1. Up. Pinibate ka na. Kaya tulak na, bes. Baon niya bilog, bay. Kaya tulak pa, bilog. Pasok ka lang naman tayo, bay. Reso pa tayo. Ipatulak sa bilog, bay. Sayaan nyo yung mga nasa bus. Pasok ka ba? Reso pa tayo. Pasok ka agad. Baka na agad, bay. Ako lang pala yung namatay. Pinagtripan ko si Maro pa namatay. Pasok dyan. MS tayo, bes. Tara, 3. Tulak. Baba ulit, ha. Baba. Sila pumasok. Baba. Kanan, palawar ulit. Doon na naman. Balik, mga kabay. Pamit. Lomit tayo, bes. Lomit. Yeah, lomit muna. Apat namin siya, lomit, bay. Lomit. MS tayo, bes. Wait lang, ha. Putang ina mo rin, wait lang. Wait lang, bay. Wait lang, bay. Kita pala tayo. Tara, angat, 3. Ito, angat. Wala mo nasasagat, bay, ha. Angat muna, angat lang. Harap kanan, bay. Angat, harap kanan. Makro ko, angat lang, bay. Angat agad, boy. Ang tagal nung iba. O, tara, tulak kanan, bay. Makro ko nasa basa.
3, tantra, tulak niya na, boy. Gago na, pensa kawan. Putang ina mo, nagteleport ako dun, please. Putang ina. Nari. Okay, linis pa, boy. Linis pa, balik skating. Reso pa tayo, boy. Skating na lahat, boy. Skating na lahat, bes. Boy, skating, macro ko, puking ina. Tayo dali. Skating. May tayo, boy. Tara, tulak below. 3. Tara, tulak mid. Nandito nag-aawin. Dalawa, already. 1. Up. 2. Up. Ipa, linis pa, boy. Linis pa. Tara, baba. 3. Tara, baba. Patayin nyo to. Abol nga. Patayin nyo ato, bes. Walang MH, oh. Walang SU. Pang ina mo lang pang SU. Patayin nyo, bes. Patayin nyo. Babalik tayo. Balik. Atras. Atras, boy. Baba mid, boy. Baba. Lower mid lang, bes, ha. Lower mid, papa MH, ha. Andiyan, ha. Macro lang. Yeah, macro lang, bes. Pwede natin tulakin ba, MH nga? MH, boy. Tara, tulak natin, boy. 3, 2, 1, tulak. Ready, 1. Up, get, tulak 2. Up. Tulak pa, boy. Tulak. Reso pa tayo. Gusto patay pa ako. Boy, yung OB mo nasa gitna. Putang ina. Huwag nyo kasi habulin yung tumatakbong Archer tsaka FS, boy. Para kayong gago dyan. Nandito yung kalaban, no? Tang inang yan. Tinatakbuhan na kayo. Habol pa kayo ng habol. Baka na, boy. Baka na, MH yung mga na, boy. Tapak mid lahat. Dali. MH tayo, base. Baka na, boy. Tapak mid kayo. Tayo 3. Angat na. Angat. Skating, boy. Pasok mid yung mga namatay. Kaliwa. Huwag niya bulin yung Phoenix. Dito kayo. Kaliwa, bes. Macro, kaliwa, boy. Pasok medyo namatay, boy. 3, tara, tulakwan. Up, naturado ko, kita, oh. Putang ina nyo. Gipa, linis pa, boy. Linis pa, tulak, bilog. Dali, may Phoenix, ha. Harap kaliwa, ready, 1. Up, tulak nyo lang yung Phoenix. Putang ina, nasingkan pa. Tulak nyo lang yung Phoenix, boy. Boy, tulak nyo lang yung Phoenix. Pasok medyo agad yung mga namatay. Dali. Bilog na. Para na kayong gago dyan. Kalas na lahat. Bilog na lahat, boy. Pasok medyo namatay. Dali, pumasok mo yung kalaban, boy. Labas nga muna, boy. Tapak mid ulit. Labas nga. Tapak mid ulit. Potang. Yan na, magkakaiwalay sa atis. Labas muna. Tapak mid ulit, please. Dali. Lumabas din. Ayaw. Tapak mid, boy. Tara, tapak L, boy. 3 to, tara, pasok L, boy. Pasok L. Dali. MH, ha. 8. 7. 6. 5, 4, MH, boy. Tara, push ka. 3, 2, 1, tara, push. Ready, 1. Up. Dali, natornado ka na, boy. Tulak na, boy. Bas. Tulak. Reso pa tayo nga, bes. Pareso, pasok ka lang agad, ha. Bas mo na, harap bilag, boy. Bas. Harap bilag. 3, 2, 1, tulak, bilag. Pasok ka nyo namatay. Dali. Niipit tayo ng dalawa. Pasok. Wala akong magagawa. Dali! Labas nga, bis! Bilis, labas na! Tapak mid, boy! Tapak mid! Dali, labas na, bis! Labas na! Tama na! Pira ba natin yung siege natin, ha? Tara, 3 to, tara, pasok mid, boy! Pasok mid, bilis, boy! MH na, ha? Tara, baba! 3, 2, baba! Wala mo na sisilip ng siege, bes, ha? Ayan nyo para ma-deny natin. Silipin mga, bis! Walang sisilip ng siege, boy. Please lang, huwag niyo silipin. Kaliwa, pasok. Pasok, kaliwa. Wala, hindi tinuloy. Okay, pasok kaliwa, bes. Pasok. Macro, pasok. Okay, macro, dikitan nyo, bes. Dito lang, macro lang. Abakan nyo, boy. Bakit tulak ka, ha? Ang dami gumagapang pa, bes, ha? Kailan, boy? Tara, pasok kaliwa. Wait lang, macro lang. Baka makatay, boy. Diba, binitawan sila ng Phoenix. Iniipit tayo, boy. Pinapakuha sa HR in siege. Ulul! Puking ina nyo! Nagkakita na, sayang, may Phoenix sa likod. MH, boy! Tara, tulak kaliwa! 3, 2, tulak na kaliwa, boy! Ready, 1! Dali, tulak niyo, boy! Tulak niyo, hindi ako pinansila, nasa loob na, boy! Tulak pa, pasukin niya! Pasok pa! Palagpalikod, boy! Palagpalikod, Phoenix na! Huwag na kayo tumakbo, best! Papareset, ha! Palagpa, boy! Baka nagad namatay, boy! Tulak niya pa, ha! Angat kayo ng L, boy! Tulak pa, L! Press yung MH, ha! Pasukin yung mga... Puta! Balik, baba, reso patay na lang, boy. Balik na reso, ah. Dali. Habol na lang yung mga namatay, bes. Pasundo na lang sa MH, sa FS niya, boy. Balik. SU na lang kayo, boy. Mga namatay, pasundo kayo sa FS niya, bes. Pasok kayo ng L. Ako na reso ko, bes, eh. Samahan ko sana. MH nga, boy. Kanan, boy. Macro. 3. Tutrahan na. Kanan, bes.
Kanan boy. Gitna lang, base. Gitna lang. Makakat kayo dyan, oh. Uy! Ginagawa dyan, 13G. Dito na kayo. Pwesto lang. Sa residential yung ano. Yung. Kaya siya dun. Dito lang, base. Pag kumanan niya, kakaliwa tayo balik. Tama na dyan, base. Tama na dyan. Kaliwa boy, macro 3. Ito ang kaliwa. Sinecure lang natin. Papabantura pa. Kaliwa, base. Kaliwa boy. Dikitan nyo lang, boy. Dikitan nyo lang, base. Yan yung sila lumabog. Huwag nyo po siya. Game, mga lumalapit nga. Patay niya, boy. Baka makat kayo ng chaos, base, ha? Balik na gitna, boy. Saan pa sa... Cleaner. Hindi, next stage na. O, trap. Macro boy, MS ta. 3 ito, trabugahan nyo, boy. Pakanan. Op, walang habol, ha? Walang habol, base. Patay ang bugaw. Kanan, boy. 3 ito, tulak na. Okay, ina. Pakanan lang, base. Pakanan lang. Hindi ko sinabi tulak nyo, boy. Linisin nyo pa. Reso pa tayo. Balik na likod Phoenix 1. Up, putang ina kasi titigas ng ulam pa. Yawa. Reso pa tayo, boy. Abangan na kayo, boy. Pasok ulit kayo ng L, boy. Macro. Macro, pasundo. Sabayin nyo na FS nyo, base. Pareso ako nito. Boy, bugaw lang, pakanan lang, bis. Atros agad yun eh. Nabibait na kayo. Araw-araw nilang ginagawa yung poke ng ina. Hindi nyo alam. Nabibait pa rin kayo. Kanan lang yun, boy. Papesto lang tayo sa ganito. Tapos pag-push sila, tsaka tayo wave. O, tang inang yan. Nagpapabait pa rin kayo, bes. Jesus. Okay siya. Tara nga, boy. PMS ka. Tulak kaliwa. Eto, wait lang. Tara, 3 to. Tara, tulak ka. Tulak dyan, boy. Tulak. Daliwan. Pwede, boy. 2. Ay, tumulak ng iba, bes, oh. Tulak pa. Dali. Baka na yung mga naman reseta. Angat nyo na pa yan, boy. Siya, nangat na pa yan. Nakapiling sa likod nyo. Harapan nyo na lang. Papa-SP na ako. Palagan nyo na, boy. Papakail nga lahat, bes. Kapakail. Gagawin, nipit tayo ng dalawa, oh. Nagmamadali magkaalay. Tanda na. Nagmamadali. Angat nyo yan, boy. Andiyan na kaya? Angat nyo yan, dali. 3 to pasok, boy. Pasok, dali. 8. 7. 6. 5. Ito mo na to, 4. 3. Ito mo yan, tanda. 2 ready. 1. Up, kaya palagan nyo, bes. Ipa, boy. Ipapalag pa, bes. Palag pa, boy. Sa bilog pa, bes. Okay, bantay lang, sis. Buang ka na, bes. Pasok, reso pa tayo. Pasok, bel. Phoenix. Ano yung kuya? Tulak nyo ka, pabas. Bayan na yung kuya, boy, oh. Ipa, tulak pa. Pabas lang. Balik na bilog. Papasok ka. Pasok, reso pa tayo, boy. Baka nagad kayo. Bilisan nyo, bis. Pasok agad. Dikitan nyo ba? Yan dyan yung kuya. Dikit niya. Emis ta. Bababa na tayo ba? 3, 2, 1, baba. Baba guys. Baba. Pahanap nga sa exitary malapit sa siege boy. Pareso ako. Pasok kanan, bes. Pasok kanan. Pasok lang kanan, ha. Nandito yung kaya sa. Pasok kanan, bes. Dito lang muna. Sino nasa residential? Dito lang muna. O, tara kanan, boy. 3. Ito ang kanan. Pasok kanan. Okay, pasok kanan. Patay nyo to. Pasok kanan. Macro ko. Paikutin yan. Okay, macro ko. Pasok kanan lang, boy. 3. Ito, tara, pasage. Tulak nyo, boy. Yan, pira, diwan. Tulak nyo, bes. 2. Putang, inaunahan pa rin. Okay, pa, linis lang, boy. Balik residential, boy. Macro ko. Wala na habol pa, guys. Guys, reso lang. Residential na! Tama na ang ba dyan? Huy! Puking ina nyo! Residential na. May kita pa kayo ng ibang school dyan, eh. Resto ba tayo ng babaan, boy? Resto dito agad, oh. Umaamba pa sa sidyang putang ina. Ginagamitan pang killer ay, eh. Macro ka, boy. Kaliwa. 3. Ito ang kaliwa. Dali. Kaliwa, boy. Kaliwa pa. Tatapalan natin yung mid, boy. Kaliwa. Tulak, boy. Ready, 1. Tapal na wala angat, ha. Tapal muna, tapal. 3, tulak naman. Pakitulak, bes, pakitulak. Reso pa tayo. Pakitulak, boy. Putang ina nyo, bawas kayo ng bawas sa siege namin. Pareso nga ako, bes. Reso kumandel pa, prayo, please. Please, yun lang. Pareso. 1. Lang sa gitna ang tulay, boy. Pareso. Nice one. Kaya baba lang mid, boy. Low mid. 30 seconds, guys, ha. Pasilip na anong siege, boy. Wala. Compress, boy. Papababsa ka. Patay. Wala lang, hindi na makasig. Nagbid. Tapalan nyo lang dyan, bes. Wala na. O, tara nga. 3,
Ito, angat, bes. Angat na. Kumilis na lang, gago. Ito, linisin niyo, bes. So, angat pa, ready one. Tang, ina nyo, kikilis din kami, mga tanga. Oh, tinornado yung kanan, kitang-kita. Putang na, bida na naman ako, bes. Kailangan tatanga mo, Maru, wipe ka. Nice, G. Base. Grabe, tinrush to. Yeah. Nice, di po. Uy, salamat Gago, sa live basic. Tang, ina, palong-palong comments yung paano to. Gago! To. Joke lang, sinigang. Hello, may CCTV.